Mae Seintiau Newydd 16 pwynt yn glir, yn chwalu pob math o recordiau. Smith i'r Seintiau, mae fe drwodd, mae'n gyfle, mae'n gol! Mor syml â hynny. 6 munud wedi mynd, a mae Leo Smith wedi dawnsio drwy amddiffyn Met Caerdydd. Y bas gan Wilson, gymaint o le gan Leo Smith. 2 gol iddo fe, tymor yma nawr. Ond na Smith cymryd hwn yn campus, ond ar y pwyll mae'n dangos cyffyrddiad gyntaf arbennig, a wedyn jyst yn dangos y pwyll yn gwybod unrhyw cyffyrddiad fyna. Mae fe'n mynd i enll cic o'r smotyn, so yn hollol ymwybodol hwnna, ond o ran safpwynt Met Caerdydd, mae'r amddiffyn gwylio'r pêl gyntaf yn y lle gyntaf, wedyn ddim yn digon ddew, ddim yn digon gorfforol i fi, a safle corff ddim yn digon dda chwaith. Deja vu fan hyn, Smith wedi cael ei orfodi allan ychydig, o mae'n gwbl glir, mae'n ddwy i ddim. Adam Wilson sydd wedi chalu 11 munud sydd wedi mynd. Mae'n gwbl gyfforddus yn barod. Ie, Emlyn Lewis cael ei tynnu allan o'r chwarae fyna, a wedyn, fi'n credu taw, Craven sydd wedi cael tynnu ar draws hefyd wedyn. Just gormod o chwaraewyr wedyn yn rydd gan y Seintiau, ond maen nhw'n neud i hwn edrych mor hawdd gyda'r rediadau ychwanegol o cael y symudiadau nhw oddi ar y bil. Elliot Evans. Lle i'r Met yn sydyn. Maen nhw'n cerdded on mewn beica! Mor syml â hynny! Mor effeithiol â hynny! A mae Met wedi taro. Be sy'n bwysig fan hyn yw'r newid ar y ongl a'r pas ar y cyffyrddiad gyntaf fan hyn. So yr pêl yn dod mewn, a ni gweld y cyffyrddiad gyntaf gyda'r pas, ond newid yr ongl, so holl amddiffynwyr reit o flaen y gol. A ti'n gweud bod y gol nesaf yn bwysig os na comeback arni fan hyn? Wel, mae'r taclo'n ffyrnig yng nghanol y cae. Mae bas ddim y wael gan Baker. Chwaith Sam Jones. Digon opsiynau yn y canol. Elliot Evans! Mae'n ddwy yr un am stori sydd gyda ni fan hyn. Maen nhw ar ei gliniau, maen nhw'n ôl yn gyfartal. Met Caerdydd. Maen nhw wedi llusgo un yn ôl mewn i'r gêm. A'r cyfan yn deillio o'r bas gan Baker. Ia, ni sôn o'r blaen am bod yn positif, pas gyflym. A wedyn y cyflymder mewn tu nôl. Mae'n tebyg iawn i ail gol y Seintiau, actually, jyst yn cael y niferydd yna yn neud y rediadau hwyr o canol cae. Pêl arbennig ar draws. Elliot Evans. Faint bydd yn gallu cipio pwynt yn erbyn y Seintiau? Dim llawer o weld hanner cyntaf tymor. A maen nhw'n ffansio mwy na pwynt fan hyn. Jones yn herio. Cyfle. Owen ar ergyd. Baker eto. Baker! Mae 2-2! Anhygol! Anhygol! Oedd o'n Met Caerdydd ar ei hôl hi. O 2-0 ar ôl 11 munud. A'r Seintiau ar lawr. Mae'r Met ar y blaen. 2 gol. A dyn nhw'n mynd i golli am y tro cynta tymor yma. Wel, dath y gol yma o canol cae, ennill methiant o'r bêl nôl, a wedyn bod yn positif, cymryd chwaraewyr ymlaen, pêl yn llusgo nôl allan i Baker. Oce, mae'n y gwiriad fan os chi ddim yn seithi, chi byth yn mynd i sgorio, a dyna pam mae angen jyst eto bod yn positif o flaen y gol. Met yn amddiffyn am ei bywydaeth i heibio i pawb, neb yno i gael y cyffyrddiad pwysig. Davies, mae dal yno, da fi'n ôl mewn, Routledge yn uchel, Emlyn Lewis yn penio, a Stones ar ergyd yn gwyrio heibio. Dyna ni, mae'n siŵr. A dyna gadarnhad y chwiban ola. Y Met yn dathlu. Y Seintiau wedi synnu. Dyn nhw'n gallu credu'r peth. Yn colli am y tro cynta tymor yma yn y gyngrair. Os ydyn bod e, ni wedi rhoi lot fawr o waith mewn dros y wythnosau diwetha. Edrych arnyn nhw, gweithio fel tîm, reoli staff, gweithio gyda Christian, war y gêm, cyfeillgar wythnos diwetha lle oedd pethau ddim wedi mynd y ffordd o'n i moyn mynd, a trial ambell i peth, ac y boys wedi cael lot fawr o detail yn ystod yr wythnos yma. A o'n mor falch i weld bod y boys na wedi cymryd y gwybodaeth ymlaen a sort of cael y perfformiad a curo y Seintiau Newydd, achos maen nhw'n tîm arbennig o dda. Ddim mynd i fod yn gêm hir ar fi'n credu 10 munud cynta, 2 gol i ddawr. Ond fi'n credu dath ni just dod i iwst i'r siap, falle siap newydd yn ei heb chwarae yn erbyn y Seintiau o'r blaen.
A do, nath ni afal iddo fo, a nath ni deall beth oedd angen iddo wneud, a gath ni bach o look. A fi'n credu felly oedd TNS heb fod cystal wedyn am hanner awr yn y hanner cyntaf. Felly, dath ni nôl at y gêm, gol bach da yn hanner cyntaf. Wedyn, ail hanner, oedd y ffantastig. Fi'n credu 2 gol soft gan y Seintiau, ond o'n i'n brwydro yn y diwedd fyna fel cael 3 pwynt. There was patches where we played really, really well. You know, we give a really poor goal away. We give 3 really poor goals away, looking back at it. So you give 3 goals away, and it doesn't matter where you go, what you do, you're probably not going to win many football games. So up until today, we haven't given an awful lot of goals away. I think that's nearly half of the league goals we've given away today. You know, I think it was 8 beforehand, if I'm correct, and we give 3 away on one day, which has obviously been a bad day for us. In opportunities at key times when, you know, we're 2-0 up and we're really controlling the game in the first half, and we'll probably get a third, and it's probably game over. And 2 should be enough, but yeah, you know, credit to Cardiff Met. They stuck in there, they worked hard, you know, and they took advantage of some of our poor play.